Welcome back to unboxing dan relax nggak santuy. Dukung channel ini agar terus bisa mengupload video yang menarik. Jangan lupa tonjok loncengnya. Thank you. Oke, jadi gua mau ngenalin apa itu brand Prispa. Langsung aja ya kita lihat. Nah, ini adalah brand Prispa yang gua beli online. Dan sini gua mesennya itu lewat JNE. Untuk kalian yang penasaran barangnya gimana, jangan kemana-mana, tetap di sini. Oke ya, langsung aja kita buka guys. Oke, jadi gue ini termasuk temen gitu yang namanya beli tas ini, karena menurut gue nih tas simple sih buat anak-anak muda gitu, anak-anak muda zaman sekarang. Harganya juga lumayan terjangkau. Kemungkinan sih kalau teman-teman yang tinggal di Bandung nggak asing lagi dengan brand yang satu ini ya, tuh Pispal. Langsung aja ya kita lihat. Ini sih kalau tahu sih ada yang terbaru ya guys. Tuh, nah kita guys langsung aja kita buka ya. Oke guys, kita buka aja guys, langsung guys. Buat kalian yang penasaran, mungkin pengen order atau beli, langsung aja cek di link deskripsi. Ini dia guys, nih. Waduh, ternyata termasuk simpel guys. Ini guys, termasuk simpel dia guys. Oh guys, oh dia juga bener-bener gimana gitu guys ya, bener-bener bagus guys, tulisannya juga timbul tuh guys, Pispal. Nah, langsung aja guys kita lihat dalamnya mana guys. Oke guys, namanya dia tuh termasuk simple guys. Nah, tuh guys nih, ini bahannya juga termasuk bagus guys, nih guys, adem, ininya juga tebel sih dari talinya. Terus juga dia kayak waterproof gitu nih dalamnya guys. Nah, dalamnya guys keren guys. Pokoknya mungkin untuk teman-teman yang dari Bandung nggak asing dengan yang namanya brand Pispal. Pokoknya recommended buat anak muda. Ini juga pas sih untuk dibawa kuliah, kongko bareng teman. Pokoknya recommended guys. Oke, see you next time.